Guten Abend. Ich hoffe, das Spiel ist nicht zu laut im Vergleich zu mir. So, vom letzten Mal habe ich habe Uma zurückverwandelt. Ich habe die Schlacht von Kaer Morhen mehr oder weniger gewonnen. Und nun hat Ciri gesagt, dass wir hier auf dem Bald Mountain Imlerith finden, den wir töten wollen, weil er blöd ist. Los geht's. Ich habe tatsächlich schon mal versucht, hier auf den Bald Mountain alleine drauf zu gehen. Bis ich mich schlau gemacht habe, dass ich dafür einen Schlüssel brauche, den ich erst bekomme, wenn ich diese Quest habe. Jawohl. So. Los geht's. Loads of footprints. Crowd of peasants came through here. Okay. Ja, nur dass die alle aus dem Wasser kamen, das ist irgendwie seltsam. Aber gut. Was ist das? Das ist kein Footprint. Das ist ein Footprint. Warum ist da ein einzelner Footprint? Nun. Lead the way, Ciri. Avalach claims vanity is Imlerith's greatest weakness. Vanity? Any foe he faces, he strives to impress. The other one, Caranthir, is said to be secretive and pragmatic. Hardly surprising, given he was Avalach's student. Ach. Warum ist sie schneller als ich? Warum kann ich nicht rennen? Och nö, nicht die schon wieder. They've come for the feast. Wouldn't do to cast them out. Didn't come to celebrate. We need to get to the top of the mountain. The gate is shut. You'll not pass. But we've fires down that away, with food and drink aplenty. Sit down beside one, and perhaps this year the ladies will descend. Give us the privilege of seeing them. Nein, danke. Bleibt uns ja nichts anderes übrig. We thank you for the invitation. Be glad to sit down, right? Speak for yourself. Come with me. Wo sind seine Arme hin? Ladies of the wood visit you? If they favor us. My father told me they descended once. Passed from fire to fire, listening to hopes and grievances. Bestimmt. So each year, we wait for them to walk amongst us once more. Haven't done it in a long time then. No point waiting to see if we'll get lucky. Yeah, we gotta try to reach the peak. Mentioned a gate, said we wouldn't pass. Only the chosen visit the ladies. Every year, young lads and lasses climb the mount, but never more than 3. Let me guess. The young lads and lasses don't return. No, they return happy and radiant. But rare is the one who then stays in Velen. Off they go to seek fortune in the wider world. This celebration, what's it about? What do you need to know, Wanderer? No need for anger. The White Ones serve the ladies as we do now. We send them gifts all year long. And on this night,
They repay us with their blessing. I met Halloween. one of your gifts to the crones. Erntedank. Scared to death and about 8 years old. Stay calm. Your children. Why do the ladies need them? We know not and never ask. You don't know? Then let me tell you. Tell us instead what a peasant, his own young and starving, is to do with a wandering war orphan. You're not from here. Don't judge us by others' laws. Well, Said the ladies bestow blessings on you. Aye, for our lives turn thus. First a summer of labouring neath the hot sun, then autumn rains, then a winter of death. Then we await spring, die Blumenkette when passt ihm all that is überhaupt dead nicht. is born anew. Steht ihm nicht. And from our blood and sweat the oak bears acorns, at times few, at times a handful. What do you do with the acorns? The Velen elders gather, hold council. Some favour grinding 'em to spread on the fields for a rich harvest. Others want 'em given to a cunning woman who'd make medicine for consumption. A handful of enchanted acorns is enough for all Velen. 'Tis never enough. Okay. Heard enough about this. We've got other questions. We should be going. Bye. Eager to see the ladies. I share your yearning. Bestimmt. We're afire with yearning. Come, Geralt. We must get there before daybreak. Go to the tent and stand before Thekla. She's the one who decides who's worthy to face the ladies. Thekla. That's him. Kann man hier was Gutes kaufen? Greetings. Hi. Wouldn't mind a look at your stuff. Ah, das brauche ich. So, her damit. Eigentlich kann ich auch alle kaufen. So. Was ist das? Öl. Öl brauchen wir nicht. Fisch. Zu essen habe ich auch genug. Bye. Farewell. Thence the many errors, from thence the casting off Who of the this? veil in the dark. That's him. Okay. Harm not yourself, nor Bye. your neighbor afford. Prepare for Was it. sagst du so? Yeah? Let me see what you're on. Ich finde das gerade sehr interessant. Das erste Mal, als ich versucht habe, hier raufzugehen, da war es hier voll mit Foglets und keine Menschenseele zu sehen. So long. Kommen die echt nur für Grandmothers came down the mountain just before daybreak. nicht Halloween? At once beauty and Erntedank. Oh, wunderschön. full regalia. Something will stir this night. Oh, Ladies, merciful ladies. Nee, bestimmt nicht. Grandson, Good day to you. Hi. works his share of mischief, but he's a good lad. Look, a child. No, a godling. I know him. Name's Johnny. Johnny! Well, old B, you're back. Hi, And I Johnny! see you found your lass. I'm Johnny. We've had the pleasure already. A bit one-sided though it was. See, I saw you running. Your back to me, as I was having the pleasure of... Oh, 'tis a long story. Mhm. They call me Ciri. Nice to meet you. How are things, Johnny? Health's good, so no complaints. What brings you here? Der Arme mit der Hasenscharte. What are you doing here? Last we met, you and the crones weren't exactly friends. I got an invitation I couldn't refuse, same as every year. In their peculiar way, the crones tolerate my presence and wish to see me at their Sabbath. So I come, wander about, and go home with the rising sun.
What about you? We gotta climb the mountain. Can you help? I'd rather try to dissuade you, but I'm certain that would be in vain. The lass, she as stubborn as you? Lass. Even more so. Figured as much. Like father, like daughter. Path to the peak starts there, past the gate. But only old Thekla's got the key, so since you shan't ever get it, you best turn back now. Nein, danke. We're here to find an elf named Imlerith. Ciri thinks he might be a guest of the crones. Big bloke, in full plate? Going the right way, he's atop the mountain all right. You've seen him? Saw him in the bog first. Water froze beneath his horse's hooves. Then I saw him again yesterday, heading up this path. Why are you looking for him? He killed my friend. Boop. Hi, Wouldn't Karin. seek revenge if I were you. Even the Your ladies friend. bow and scrape before that one. Ich würde eher Großvater sagen, aber gut. The key. Why do you doubt we can get it? Good grief, you're worse than children. 3 souls are allowed atop the mountain, and only strapping young lads or comely lasses among them. They get the key, open the gate, An den erinnerst du dich. Johnny ist so süß. Ich mag Johnny. but he's old and ugly. What good is he? Pretty damn good at finding Rude. lost voices. Then go find the voice of reason. It'll tell you to turn Die back. Wortwitze, There's ey. no fooling with the ladies. Gotta get to the summit. Simple as that. It's Thekla you'll need to convince. She's blind as your bum, but she won't be fooled. We shan't try to trick her. She sits Wer in sagt, that dass mein tent Bum over blind yonder. ist? I wish you luck and do hope we meet again someday. Das hoffe ich auch. Johnny. Winds are rising, Im Deutschen hat mich seine owls Synchronstimme genervt. fire Ja, just a gleam. das ist es halt, ne? Deswegen spiele ich lieber auf Englisch. Slumber cozy. Da lang. Okay, verstehen die an? Whoa now. If the lady's got victuals and plenty. Greetings. Hast du noch was Wouldn't mind a lucky Schönes? stop. Nee. Nee. Brauchen wir nicht. Dankeschön, bye. Farewell. Perhaps he were the one buried with the oaks. Join our vigil. One come to life when the tree bore acorns a plenty. Warum stehen die hier an? Muss ich mich da auch anstellen? Gibt's da was Schönes? Okay. Wollen die Suppe? Hola. Hola, Viola. Ye shan't meet the ladies, be gone. Hi. Who's that? Da gibt's Öl zum halben Preis. Closer, girl. Aye. What's she like? Narrow hips, sparkly eyes, a striking feisty lass. Never had a man? Never mind. Got me answer. I choose you, girl. This night you shall see the ladies. Yay. Ciri, Wonderful. Who wouldn't want to meet the ladies? My companion comes with me. What else has the cat dragged in? It's grey and veiny, got a scar. and Rude. eyes like a viper. Aye. Stinks of clotted blood and corpses. Plus it's old and It? infertile. Oh, es sind die Rude I hier alle. reject ye, freak. The girl will ascend alone. F you. what's this about? What have you chosen her for? Tell him. Each year, 3 chosen have the honour to meet the ladies. Honor. What happens after they've had this honor? When they return, they speak of the past no more. Joy rules them and they start life anew. The lads were not the first to be chosen this day, but the moon hangs high, so she's like to be the last. You misjudged me. I'm worthy as anyone. Girl,
He's sprier than any youth. Only smells like corpses because he kills monsters. And he'll kill any who stand in his way. Oh, Perhaps I threats. was mistaken. Perhaps there's life in him yet. By ancient right you may appeal my choice. But to do so you must best the challenge. What kind of challenge? Tell him. You must descend into the cave and bathe in the waters below the earth. What's Okay. the catch? The water's deep. The water's murky. I accept the challenge. Ich soll also in Schlammwasser baden. Come. Mit Tekla. Geht Series Bluse nicht richtig zu? Ja, ich weiß nicht. Man kann irgendwie die Kleidung ändern, aber ich weiß nicht wie. Look this way. Es stört mich auch total. From days of yore. Falker burns on its reverse, so they call it the Oh. Fire's Aura. Okay. Now, bring me the coin. Klar. Soll ich da jetzt reinspringen? Something's afoot. Something's nigh. Du musst bestimmt zu einem Kleiderschrank in einem Hotel gehen. Wahrscheinlich, ja. Woo! Oh, warum hat er wieder seine Armbrust nicht ausgerüstet? Ja, jetzt mach schon, hinne. Hallo? Mein Gott. Jetzt ertrinke ich wahrscheinlich gleich noch, weil ich nicht schnell genug bin. Gibt es hier noch mehr, was ich untersuchen kann? Soll? Ja. Okay, ich ertrinke. Oder nicht. Cool. Okay, hier ist nix. Schade, schade. Okay, okay, Geralt. Ja, tauchen muss schon gelernt sein, ne? Also. Damn it. Okay. Warum war da plötzlich ein Fiend? Wie geht's euch denn so? Während ich hier Gerippe einsammle. Puffball.
Was war das für eine Höhle? Vollgestopft. Was gab's zu essen? Ja, wenn ich Witcher-Kräfte einsetze, kann ich nicht springen, ich weiß. Selbstgemachtes lecker Erdbeer-Tiramisu. Sind jetzt hier die ganzen Menschen weg? Da sind die ganzen Menschen. Gut. Hi. I was beginning to worry. Come, let's get the key. Something's afoot. Something's back. What do you want? Can't help but be curious. Tell him. The ladies dwell there. But only the... I know that. I want. You'll learn nothing else here. Okay. Got that coin you tossed in the lake. Idee geklaut. Gut. Nothing I can do about that. So, gonna keep your word? I always do, my boy. Boy. Show the coin to the gatekeeper past the threshold. Bin mir ziemlich sicher, dass ich He'll älter bin know als its du. meaning. Marika will open the gate for you. Now go. Went smoothly. Weren't the one to do the diving in that cave. Stop whining. You're a witcher. You've dived in murkier waters. Yeah, Well. I have to tell you about the time I hunted a Zugel. Gehen wir nicht? The last of the chosen will now Ein ascend the Wollvieh. mount to the peak to meet. They'll not come this year. Himbeer-Tiramisu ist geil, ja. Cool. Darf ich jetzt rein? Klopf, klopf. Kann ich speichern? Ich kann speichern. Cool. Thank. Was? Warum hat sie jetzt geschrien? Gut. Klopf, klopf. What's your name, girl? Aha. What's yours? Your name don't matter. Atop the peak, you'll lose it and get another. You may go. And you? Na, thanks. I passed the trial. Here's proof. Recognize it? The Defier's Orin. A death sentence. Okay. Wood. Hat er sich jetzt selber verbrannt? One tough son of a bitch. Mit Cantuccini, lecker. No time to lose. I'll tend to Imlerith, you take the crones. Avalark said they dwell below the oak, among its roots. Okay. No chance. I'm going after Imlerith. Fine, let's play for it. Rock, paper, scissors. Was? Okay. Damn it! 2 out of 3. Geralt hat große Hände. Ähm. Soll ich zu Imlerith oder nicht? Fate has decided. Out of the question. I'll climb the mountain, you face the crones. Ja, weil die Crones so viel besser sind. They're extremely dangerous. Be careful. You too.
Verlass uns nicht. I must get down there. Ach ja, Ciri kann ja nicht Witcher-Kräfte machen. Huch. Ich vergesse das immer. Veganen Quark und Mascarpone-Ersatz suchen. Ja, das ist glaube ich, echt nicht so einfach. Muss Ciri schwimmen? Oh, hell. I guess I must jump. Geronimo. Platsch. Penetrate to the heart of the tree's roots. Das ist eine schöne Aufgabe. Aber sind Cantuccini nicht eher mit Mandeln? I feel 200 years younger. Oh, Geh weg. Ew. Ew. How was he? He lived a life of love and knew no bitterness. Boobies. Ja, sehr perky Boobies. Ich hätte vielleicht auf FSK 18 setzen sollen, ne? Ew. Yum, yum. Die sahen schon mal hässlicher aus. Erdbeersoße. Ew. Das ist ein Genre, das ich nicht mag. Aber gut. Lag da ein Bein. Ja, genau das. Ah, so kennen wir sie doch. Ew. Welcome, child of the elder blood. We knew you would return. Oh, die sind so eklig, ey. Your taste lingers on our tongues. You've talked enough. You will die tonight. You'll regret that, naughty, naughty girl. Naughty, naughty. You will die here now. Nein. Du. Wo bist du? Komm raus. You die tonight. You will die here now. Hallo, habe ich dich nicht gerade getroffen? Ha. Jawohl, ja. Aber die sind doch jetzt nicht tot, oder? Die waren doch viel zu mächtig, als dass ich sie so töten könnte, so einfach. Sag ich doch. Nein! Das Medaillon!
Okay. Damn it. Das Imlerith schöne at the Medaillon. summit. Gotta be. Okay. Ich glaube, wir speichern hier einmal. Imlerith. Schweinemedaillon. Was? Ist da ein Place of Power? Da ist ein Place of Power. Jo. Okay. Medallion's humming. Place of power. It's gotta be. Ja, das hast du gut erkannt, wo du schon genau davor stehst. So. Was war denn da jetzt da unten? Ist da unten noch irgendwas, was man untersuchen sollte? Egal. Passiert. Ja, gut, so kann man natürlich auch laufen, Geralt. Was auch immer das jetzt war. Oh, manchmal, ne? Manchmal hasse ich die Steuerung. Aber er läuft auch irgendwie konsequent neben dem Pfad her. Es ist sehr interessant. Ich glaube, Witcher 4 angekündigt. Was? Witcher 4 wurde angekündigt. Geil. Okay, das ist ein Succubus. Da sind viele Succubi. Heslon. Bin mir gerade nicht mehr sicher. Ich google mal schnell. Ja, googeln! Also wenn es ein Witcher 4 geben wird, dann muss ich das auch spielen. Definitiv. Der ist so hässlich, ey. Wie kann man so Oberschenkel haben? The sisters said you would come. They saw you arrive in the water's surface. They did not see the girl. But she is with you, is she not? Bringt's was, den anzulügen? Egal. I'm here alone. A lie which will change nothing. Richtig. Was? Er hat gerade seinen Gürtel hochgeworfen. Then her. Okay. Dann bin ich ja mal gespannt. Come on. Warum kann der zappen? Das ist unfair. Jawohl, ja. Hat er mein Schwert durchgeschlagen? Ich wollte es gerade sagen. Der, den du umgebracht hast. Brenn! Brenn, Imlerith, brenn! Es sieht aus wie Darth Vader. Wunderschön.
Hau ihm auf den Kopf. Ew. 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 Die Ähnlichkeit ist ihm nicht in den Sinn gekommen. Ja. Guck, das habt ihr doch schön gemacht. Wer wischt das jetzt wieder auf? Die Ladies, die mögen doch so eine Schweinerei. How'd it go down there? I slew only 2 of the crones. The third fled with Vesemir's medallion. My sole memento. Das holen wir uns wieder. You avenged Vesemir. Avalark claims vengeance is only ever satisfying when served cold. He's wrong. Aha. Now to find Eredin and kill him. Jawohl. Anorin, for your thoughts? Wondering what to tell Yennefer when we get to Novigrad. Tell her the truth. Always. I wonder if Triss and Yennefer have found the sorceresses at the lodge. Ja, das war Discord. Ich weiß aber nicht, warum das angezeigt wird. Das dürfte eigentlich nicht angezeigt werden. Ich bin... Es waren aber tatsächlich... Es war, glaube ich, tatsächlich ein Keiler und 2 Bachen. Ich denke mal, dass Spiderschwein schon weggerannt war auf dem Bild. Also ja, Valentina ist... Wir noch einmal hier bleiben und rumschauen. Ich denke, das ist eine gute Idee, Imlerith noch... I'm old. Need more rest. Ha! You are, and you do. Rude. Talk to Siri. Noch Imlerith gucken. Liegen. Da. Magic Acorn. Cool. Feuerchen. Mein Bruder nach Schottland. Okay, geil. Da wäre ich auch gerade gern. So, ich glaube, mehr können wir hier nicht machen. Damit habe ich auf der Karte wieder was abgearbeitet. Wie schön. Speichern. So, off to Novigrad then? Ja, gut. Yeah, let's get Hey ho, going. let's go. Let's go. Da soll es ja auch sehr schön sein auf der Insel. The oak is dead. The oak, Pech. crones. I fear that was your last feast. What of our acorns? Ich habe eine. Jedes Mal kommt dann die Nachricht im Familienchat. Ach übrigens, bin jetzt eine Woche, bin jetzt in Irland, Schottland. Geil. Cool. Also wenn ich denen jetzt die eine Acorn gebe, dann wird es garantiert irgendwie Mord und Totschlag geben. Learn to live without them. There won't be any more acorns. Need to get by without them. What now? Ja, bring dein Leben auf die This is Kette. no longer no man's land. It's no longer the lady's land. It's all yours. But what are we to do? Leben. Geralt, it's time. Manage on your own. Ist ja doch keine Kinder mehr. Wo ist Johnny? Fuck mit TikTok an. Ich glaube, das gab's hier noch nicht.
Alle machen sich Sorgen. Wie schön. Then none are humans. Thought it was mages the hunters and the temple guard were after. Mages left. Hunters needed a new quarry. Tja. Habe ich ja gesagt. Als ich hier war. Irgendwann mal. Wem? Warum auch immer in diesen Zwischensequenzen dann der Ton auf einmal aus meinem PC kommt und nicht aus den Kopfhörern. Also das ist echt... gut, dass wir lesen können. Hi. Zoltan. Lion. Ready some tankards with guests. Geralt! Ciri! Yes, Kia. When I learned Geralt had found you. Glad to see you in one piece too, Dandelion. Where have you two been? Auf dem Berg, im Baum. Just finished hunting down the crones of Velen and a general of the Wild Hunt. Well, you've had a busy morning then, haven't you? In fact, you look terrible. Danke. Like you could really use some rest. Gladly take some. Point me to a room. Of course. Come on, little swallow. I'll take you. Ich mag Zoltan. Let's meet later, Geralt. Have a little matter to resolve. I'll freshen up, then await you Ja, in du the square. kannst dir mal den verschmierten Mascara richten. Anything happen while we were away? Bring mich auf den Stand. Pretty Polly came down with a fever, and that oyster caught a knife between the ribs, and they're late delivering the sodden triple meat. Dandelion. Lodge of Sorceresses. Triss and Yen were supposed Das habe ich mir auch immer gedacht. They're working on it. Triss is upstairs, waiting for you. Yennefer's gone to crippled Kate's. Yen? At that portside dive? Why? Didn't inform me. Imagine that. Vielleicht will sie anschaffen gehen. And that elf of yours moved into the Ruby Suite. Told me to tell you he's waiting too. Gave him your best room? He didn't exactly ask. Okay. I prepared another room for him, but he blew past me and locked himself in the Ruby. Hasn't peeked out since. Barely eats, drinks only water, and the only thing I've heard from him is, I wish to know when Gwynblade and Zuriel arrive. Thanks. Looks like I'll have my hands full. Mhm. Ich mag Avalach nicht. Help Ciri take care of her business in Novigrad. Aha. Ich glaube, mehr Aufgaben habe ich gerade sowieso nicht. Außer die Nebendinger, die ich anfangen könnte. Theoretisch. Huch, ich habe ein Level geschafft. Die beiden muss ich auch noch machen. Wait for Daylight. Aha. Nun. Ach, dann reden wir doch erstmal mit Avalach. Tralala, tralala. Muss ich was stashen? Nee, ich muss nicht. Oh, ich kann mein Schwert wechseln. Huch. Stimmt ja. Jawohl, ja. So, was hat das? Sign Intensity und Attack Power. Suchen wir doch mal was Schönes, was wir da noch draufpacken können. Attack Power, Armor Piercing. So. Und dann kann ich doch das hier stashen. So. Ist die Eule noch da? Oh. Die Eule ist weg. Wer hätte es gedacht? How much damage? Das war ja irgendwie schon sehr offensichtlich, ne, wer die Eule sein sollte. Oder wer die Eule ist. Huch, okay, dann reden wir erst mit Triss.
Knutschi, Pupschi. Greetings, Triss. Greetings, Triss. Have you lost your mind? You went after Imlerith by yourselves? To the Sabbath? How could you put Ciri in danger? Ciri had to do it. I couldn't let her go alone. You'd have done the same in my boots. Besides, I'd never let anything happen to Ciri. You know that. Ich mag's nicht, wenn ich hier wenig Zeit habe, um zu entscheiden. Ach, das zeigen sie jetzt nicht, ja? Vorhin die Boobs von den Ladies, aber nicht zeigen, wie Geralt Triss küsst. Nun. Past burning pyres on the way into town. Non-humans on them. Things grow worse by the day. No mages left in the city, so the hunters had to find someone else to victimize. We need to resolve everything as quickly as possible and leave Novigrad. Küsse sind ab 18. Ich bin Team Triss, es tut mir leid. Ich mag Yen im Spiel überhaupt nicht. It doesn't look good. Ida outright refused, while Francesca won't budge from her little realm with a war raging. We don't know about Fringilla. Haven't been able to contact her. And the others? Kira? Margarita? Philippa? Kira ist doch auf ihrer eigenen Mission. I thought you of all people would know. Was? Im Spiel kenne ich sie nicht. Also, es tut mir halt echt leid. I've seen worse matches. Hope things work out for them. I hope they work out for us, and we actually find Philippa and Rita. In dem Spiel ist sie halt echt nur bitchy, die ganze Zeit. Triss mag ich. Triss ist cool. Know where they are? Yennefer's looking into Rita's whereabouts. I have to figure out where Philippa is. Ja, bis vor kurzem saß sie unten auf einer Stange. In der Serie ist sie echt angenehmer. Also da verstehe ich auch ihren Trieb mehr. Also es gab ja in dem Spiel auch diese eine Mission mit dem letzten Wunsch, wo es ja, das hatten sie in der Serie aufgefasst mit dem Djinn, wo Geralt den letzten Wunsch ausgesprochen hat. Und ich dachte eigentlich, dass es Yen, also in der Serie geht es Yen ja darum, dass sie die Fähigkeit wieder haben möchte, schwanger zu werden. Nicht unbedingt, um wirklich schwanger zu werden, sondern um die Wahl zu haben, so wie ich es verstanden habe. Deswegen dachte ich eigentlich, dass es in dieser Mission dann beim letzten Wunsch darum geht, dass sie halt den Djinn im Zuge dessen bitten möchte, dass sie wieder schwanger werden kann. Aber nein, es ging ihr nur darum, ob Geralt sie wirklich liebt oder ob Geralt gezwungen wurde, sie zu lieben durch den Wunsch, den er dem Djinn gegeben hat. Und das hat mich schon wieder voll angekotzt. Vor allem ihre Reaktion dann, ja. Sie will rausfinden, ob Geralt sie wirklich liebt oder nur wegen des Wunsches. Und dann sage ich ihr, nö, ich will mit Chris zusammen sein. Und sie so, nee, das finde ich jetzt voll scheiße. Wo ich mir dachte, ja, genau das war das, was du rausfinden wolltest. Also war es ja anscheinend der Wunsch und nicht die wahre Liebe mit Geralt. Punkt. Know what Yen's found out? You'll need to ask her. I've been busy trying to find Philippa. So, learn anything? A few things that could be interesting. Prefer the long version or the short? Long. Tell me everything. I want the details. Triss ist außerdem hübscher. Ja, finde ich auch. Ich finde Triss auch hübscher. Ended up here in Novigrad. She sought help from her former lover, the sorcerer Arthur de Vlister. Philippa and a former lover? Something tells me happily ever after is not how that story ends. Nö. Philippa had made a fool of him once. Arthur was out for revenge. He convinced her she'd be safest as an owl. She transformed and he Sag ich doch. Bis vor kurzem stand sie unten. Auf einer Stange. The mage hunt started shortly afterwards. Sadly, Arthur fell victim. They auctioned off his estate.
Just so happened a certain dwarven acquaintance of ours stumbled on the auction. Zoltan. Huh. So Philippa was here under our noses the whole time? Was, precisely. Zoltan lost her in a Es war ja a so few klar. days ago. Yep, that's Zoltan for you. A man showed up here, fleeced Zoltan bare, then proposed they play for the owl. Naturally, he won, then politely thanked Zoltan for the game and left. Toll. Who was it? Know where he lives? He's not from here. No one knows him. Great. We got any leads? We have this. Okay. Eine Feder. That Philippa the Owl's feather? Thinking divination? Specifically hydromancy and a form of sortilege. We need a fountain where we won't be disturbed. Ich wollte gerade sagen, Hydromancy, Wasser. Jetzt machen oder später? Ich weiß nicht, ob es nicht sinnvoller ist, erst alle Quests zu sammeln, die hier wahrscheinlich stecken in dem Ding. Meet you later. Need to take care of something first. Meet you somewhere later? Mhm. Fine. Irgendwo. The fountain outside the Passiflora. And Okay. hurry, please. Von einem Bordell ist man auch sehr ungestört. Loot. Oh. Apfel brauchen wir jetzt nicht unbedingt. Trink mal was, Geralt. Himbeeren. Lecker. Das brauche ich alles nicht. Nein, danke. Okay, tschüss. So. So, sage ich doch, da ist die erste Quest. Ich wollte jetzt... Warum ist das jetzt auf einmal dann so hoch, wenn das andere alles vorher 19 war? So. Räume. Maybe I ought to let her unwind. Ach so, das ist Series Room. Series Room. Aha. Oh Mann. Hä, ging sie noch höher? Es geht noch höher. Klopf, klopf. Huch. Ach, da ist aber Lach. Need a hanky? Gotta admit, never expected this of you. Okay. You humans have unusual tastes. How did you fare on Bald Mountain? Need to ask? You're a sage. I ask as a courtesy. A concept you clearly forgot when you left without uttering a word. Ach, der war das. Ja. I know, Uma. so she wrote in her letter. Uma. But that is not my concern. So sieht er zwar besser You aus, aber eliminated Imlerith ich weiß nicht, adeptly. ich finde So die, adeptly, you might say you inspired me. Shade Elfen finde ich hübscher. Skip the guessing games. I'm tired. The loss of one of his great generals has weakened Eredin significantly. 2 others remain. How do we get rid of them? Ich glaube, ich mochte ihn nicht. Ja, der ist shady, aber also das wird ja vom Spiel auch so suggeriert, ne, dass man ihn nicht mögen soll eigentlich. And as it happens, Eredin poisoned our beloved ruler. You make it sound important. So, guess it's not exactly common knowledge. I'd even call it a secret. How do you manage to hide it? Oh, I assure you he's excellent at covering his tracks, though not terribly subtle. But I'm even better at uncovering them. Fine. So what do you propose? Why, to bring Gels here?
Show him the truth of what happened. Fabulous plan, if we only knew where to find him. We do. In the land of the NL. Land of the NL? Stellen wir You uns don't mal recall. doof. After all, you did travel with Eredin for some time. The land of the Alder folk. The world where we arrived centuries ago. A world that is now our home. Okay. The Red Riders come from there. Also And noch it is eine there Welt, where die we ihr will euch schon find untertan Miguel. gemacht habt. Ich dachte, Gels wurde You're vergiftet. forgetting something. You and Ciri might know how to travel between worlds, but me, not so much. You clearly know there are many other worlds apart from the one where we now stand. They're linked by passages, hidden gateways that afford travel from one world to another. Of course, few know of these. Ich mag seine Stimme, Even also fewer Avalachs travel Stimme. Elven Die ist sehr, sages, for example. sehr For nett. example, one such passage will open soon near where we are, fortuitously enough. Between this noble edifice and the butcher's yard. That's our chance. The Butcher's Shall we Yard. go? Meet you there. There. Gotta see to something along the way. Hurry. I'd rather not loiter in the street any longer than necessary. Stimmt, die ist so ruhig irgendwie. Ja, die hat was. Okay, aber Avalachs Mission sollte ich wohl nicht zu lange aufschieben. Warum ist jetzt Talk to Triss nicht weg? Naja, gut. Gucken wir mal, ob wir mit Ciri reden können. Anscheinend nicht. Und Jennifer ist irgendwo da. Ah, okay. Hä? Und wo ist Avalach? Ach so, der wird hier nicht mehr verfolgt. Ja, gut. Ja gut, dann reden wir mal mit Yen. Huch, Treppe runtergefallen. How much for the night, my Ich hab doch überfallen. Ja. Schwert habe ich geändert. Auf geht's. Da hat jemand einen Schluck auf. It's a material world. I think we're in for Brabbel, brabbel. My wife's mum's an old succubus. Hey, Jackie, you're the oldest, so tell us. Just what's a whore do exactly? My dad told me they do things Mum won't. My mum hates to do the laundry. So that's what all those gentlemen do at the passive floor. Laundry done. Oh, es ist schön. Window once. They was all prancing round in their knickers. So why does my dad say the passive floor is the best because it's got the dirtiest halls? Golly, adults are strange. Okay. So viel dazu. Why, they had everything there. You're a vulgar one. Girls Can from see all it in your round face. town, a family of Ich? Vulgär. Ich doch nicht. from lands across the sea. Blimey. We can go. What'll it be? Same as last time. Same as last time. Bye. There now. Habe ich Jennifer jetzt so sehr geschockt mit meinem Korb, dass sie jetzt auf Frauen steht. Das Buy you a wäre drink? voll I'm okay. afraid the dishwater's as good as it gets in this establishment. Imlerith, was that your idea or Ciri's? Spare me your lecture about responsibility. I was actually going to recite an anthem praising your glory, but if you're not in the mood...
thought you'd be angry. Angry? Why? Because you supported Ciri in her decision? Or because you fought by her side and won? What if we'd lost? We wouldn't be having this conversation. And the female part of the continent's population would be drowning in tears. You won. No point bothering with what else. Und keiner weint. Talk to Triss. Reconvening the lodge. It's not going so well. Dangerous times, especially for sorceresses. Each thinks 5 times before sticking her neck out. And I can't blame them. Them? Bist du keine? Charming place. Why are you here? You'll find out soon. In the meantime, tell me about Philippa. Nothing to Jetzt tell sagt you. nicht, die hat sich als Prostituierte verkleidet, die Zauberin, und ich habe aus Versehen mit ihr geschlafen. Okay, gut. Ah, okay. What do you know about this fugitive? I know he's the only one ever to escape from Daerard. Every guardsman in the city now seeks him. Sure he can be trusted? We'll soon find out. He just walked in. Okay. Hübsch. Abbe Faria? Ein Abt. Who's asking? We'd like to talk. Damn. Gesicht waschen. Wäre mal nett. Ja, definitiv. Geralt, da bist ein Witcher und lässt dich einfach so umstoßen von einem Ungewaschenen. These humans grow wilder by the day. Oh, die Füße sehen noch besser aus als das Gesicht. Thought you'd agreed to meet. I said I'd found him, not that I'd spoken to him. What do you want from me? Let me be. Calm down. We just want to chat. And then stick a shiv between my ribs. Leave me in the gutter. Look at us. Das würden wir Do we niemals look tun. like bandits to you? No. No, not really. I'm glad you agree. Besides, you'd be worthless to us dead. So you shan't hurt me. Das haben wir nicht gesagt. You're gonna tell us your story, then be on your way. Oh, so be it. But we really ought to go back to Kate's. It's unwise to linger in the street. Hättest du vielleicht nicht wegrennen sollen. Warum hat er einen schwarzen Bart und weiße Haare? It'll help. Thanks. What do you want? To get into Daerard. Find a hunter. Tell them you practice magic. They'll lock you up lickety-split. We need to get in without anyone noticing. Tell us how you escaped, then get on with your life. They say no one gets out of Daerard alive. Aye, so they say. My thought? Why not try it dead? But they burn the corpses. They didn't start burning them until they learned an old fellow like myself had escaped. Before, they dropped the stiffs into a great pit. The pit's connected to the sewers, and the sewers empty into the river. And once you reach the river, you're as free as a fish. Okay, das ist ein Major Flaw. So you played dead. No one caught on? As a youth, I'd apprenticed with an apothecary in Silverton. Learned a thing or two about herbs. Sleeping mushrooms grew on the walls of my cell. And I found belladonna in the prison yard. Okay. Just had to mash them together Noch ein and eat Major the Flaw. pulp now before evening rounds. You might have lost your life. I prefer to die on my own terms, were that to be my fate. So theoretically, we could get in the way you got out. Assuming we don't mind the company of decomposing corpses. And assuming you can squeeze through the grates. Wann habe ich mich jemals um solche Gesellschaft gekümmert? Explosives could take care of that. For half the city to hear us? I've a better plan. Oxenfurt was built on elven ruins. Which have to connect to the sewers somewhere. If we can find a way into the ruins. We'll get into the prison. Okay. They say Daerod's better guarded than the keep at Vicovaro.
choose the guards from among witch hunters. The worst dregs, rabid fanatics. If you only knew what they do to folk. Torture every day. The wheel, the rack. We only knew peace on holidays when they'd drink themselves blind. They're allowed to drink on duty. Not officially, but you know how it is. Mhm. See? Wasn't so hard. One last bit of advice. Find a new tavern. Everyone here knows you. Thank you. Whatever your plans, I hope they work out. So do we. So long. Bye. What he said about the guards could prove handy. True. Things will go more smoothly if we can get even a few of them drunk. Zoltan ought to manage it. I'll ask him. Let's meet on the Oxenfurt Bridge. Okay. Something unusual? I'd give you a discount War or for heroic deeds, but clearer I madam, think. Well, you know. how about a threesome, bud? You mean me to grab another Alle lass to betrunken. join? Wunderschön. Hey, Jackie, you're the oldest. Tell us. Also Jackie braucht noch ein bisschen Nachhilfe in Hurenangelegenheiten. Hallo, Avia. Greetings, Ibeer. Greetings, Geralt. How might I be of help? Listen, would you... Ich wollte mal eben schauen, wie es mit dem Schwert aussieht hier. Superior. Achso, das Silberschwert hatte ich schon. Ja, das können wir doch jetzt auch benutzen. Thanks. Bye. So long. Attack Power, Sign Intensity. Habe ich noch was mit Armor Piercing? Attack Power, Bleeding, Stagger, Poison. Das ist eine normale mit Armor Piercing, das ist okay. So. Wunderschön. Das ist auch enhanced. Da könnte ich auch schauen, ob ich das nicht... Crafting. Ob ich nicht die Superior... Guck, die könnte ich nämlich auch schon. Dann reisen wir doch einmal nach Crow's Perch. Bevor wir weitermachen. Gleich. Zu Zoltan können wir gehen. Zoltan. Weg da. Youth these days. Hair-brained, all of them. Hi. Zoltan. Geralt. They're holding Margarita at Dayrod. Got a plan to break her out, but we Und die need hört help. einfach so zu, das ist eine gute Idee. Load a wagon with as much Mahakaman as you can find and drive it to Oxenfurt. Yennefer will give the signal. You'll drive through the gates and treat the guards. Oh, these are terrible times. Since the mages left town, the hunters have taken to harassing non-humans. A dwarf lingering around the prison gates only stands to attract attention. Right. Didn't think of that. I'll go straight to Yen in that case. She went to find a way into the ruins beneath the city. Nice talking to you, Zoltan. Tja. See you later. Da habe ich wohl in Spiel 2 eine schlechte Entscheidung getroffen. So. Halt. Vielleicht sollten wir einmal noch das andere verfolgen. Warum ist das immer noch Talk to Triss? Verstehe ich nicht.
Dann machen wir erst Avalachs danach, aber erst möchte ich meine Rüstung verbessern und zwar muss ich reisen. Lauf, Geralt, lauf! Was steht ihr da alle so blöd in der Gegend rum? Crow's Perch, da. Lauf! Ich finde es ja irgendwie cool, wenn der Baron nochmal wiederkommen würde mit seiner geisteskranken Frau. Right, give me the coin. Tails, we clean the shit out of the stable. Diese ganzen vulgären Gespräche hier. Hallo Joanna. Ich will bitte eins Rüstung. Das Baby war auch eklig. Ja. Need some armor made. Witcher's armor. Superior. Superior, nicht die Wulven. Habe ich die Wulven Boots an? Ich habe die Wulven Boots an. Okay. Dann nehmen wir doch die. Superior. Die da. Warum ist die Wulven ein Level drunter? Warum ist die... Okay. Die Earthsign ist drüber. Das ist interessant. Wir brauchen noch eine Hose und Handschuhe. Wo ist die Hose? Da ist die Handschuhe. Gut. Irgendwas fehlt uns. Habe ich nicht die Earthsign an? Okay, muss ich gleich nochmal nachschauen. Kann auch sein, dass ich die Wulven anhab. Ich habe die Wulven an. Take care now. Ich habe die Wulven an und da habe ich die Superior noch nicht gefunden. Da habe ich irgendwas noch nicht gefunden. Das müsste doch eigentlich Part 4 gewesen sein. Nee, aber Superior Wulven ist hier ja nicht mit bei. Superior Wulven? Ne. Oh well. Aber ein bisschen. Da kann was rein. Wir haben hier ein 10er. Quen. Das ist ein 2er. Haben wir einen 5er Quen drauf. Axi. Was ist hier drauf? Art. Können wir da noch... Nee, Art will ich nicht. Ich wollte Igni. Ein 5er Igni draufpacken. Was ist das da? Ist das 1er? 2er, okay. 5er Igni. So. Das war das.
Where'd you come from? If it weren't for our fair elders ruling the wilds, we'd have starved long. Bla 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 bla. Mal dieses Ausruhen zwischendrin. Where's the coin? Told you we've not left. Won't mind if we check. Gut. Los geht's. Ja, lauft halt nicht in mich rein. Könnt mich doch sehen. Oh. Schön, dass ich einfach durch die Wachen durchlaufen kann, ohne dass sie mir irgendwas tun. Man soll nicht so nah hinter Pferden herlaufen, Geralt. Hast du nichts gelernt? I know this house. Supposed to drive a godling from here. Supposed to? Decided it was harmless. Sarah! Können wir wieder Flechtezöpfe machen? Okay. Ja, benutzt bitte die Leiter, Geralt, und fall da nicht runter. Och nö, Portal? Okay. Yes? Ich soll dir folgen. Warum gehst du nicht vor? This is the place. Once we enter, there'll be no returning until we reach Gells. Ready? Yes. Weiß ich let's nicht. go. Remember, wherever you land, search for a place that looks like this one. We shall meet sooner or later. Mean we'll be separated? It's possible. I lack your ward's talent. Zirel is the lady of time and space. I merely know how to use this arcane. Sie ist ein Time Lord. Eine Time Lady. Kennt sie den Doktor? I hate portals. Ja, das hast du schon oft genug kundgetan, Geralt. Bye. Oh, der Arme. Okay. Schattenland. Ah. Bin ich zu schwer, weil ich mein Pferd nicht dabei habe, oder was? Where are we? Was war das jetzt gerade? This somewhere in our world? Ever seen such canyons in your world? Come, you must go. What is this place? A very old world, thoroughly raped and destroyed. Anything live here? Mainly desert Grand creatures, Canyon. Ja, das able to dachte ich mir survive auch. months on end without water. Oh, and large sand crabs beneath the surface. We must be careful they don't sense us. And before? Were there any people? Or elves? Do you believe humanoids have a monopoly on destroying worlds? So what did live here? Sentient monsters of some sort? Look at those cliffs. Remind you of anything? Welche? Look a bit like the bed of a giant river. Or the bottom of a sea. Okay. And there were water creatures here once? No creatures. Merely a sea. Trying to say that... That there are many different worlds and even more forms of life. Many of them intelligent, much more so in fact than you humans. Rude. But as it turns out,
Not even that could stop them from exhausting all the resources of their world. To the last drop. Ich finde es ja schon unverschämt, dass ich immer nur dann menschlich bin, wenn es ihnen passt. Appearances can be deceiving. So what are we waiting for? For it to open. Shouldn't take but a few moments. Die Sonne scheint so schön. What's going on? The sand crabs have sensed our presence. Ja, das war ja klar. Wo? Kann Avalach hier sterben? Das wäre lustig. They just keep coming. Ja, Geralt. Schlag die einfach mit. Das ist eine gute Idee. Also, ich verstehe es nicht. What a relief. Ist der jetzt einfach gegangen? Bye. Ich habe ein Halstuch. Avalach. Ohne Marker, in welche Richtung ich gehen soll, das ist immer eine gute Sache. Ein Place of Power. There it is. Und tot. Toll. Oh. Bla bla bla. Avalach. Abkürzen gehen nicht immer, Enrique. Nee, vor allem nicht hier. Man stirbt so schnell. Wo ist ein Weg? Da ist ein Weg nach oben. Da geht's irgendwo runter. Vapors don't look terribly inviting. Damn it, gotta hold my breath. Any longer and I'd have suffocated. Kann ich die anzünden, die Dämpfer? Nein, kann ich nicht. Okay. Ich habe doch irgendwelche Tränke dafür gehabt. Funktion. Aber das ist ja nicht Pops Mold. Das müsste aber funktionieren. Gucken wir mal. Z. Okay, das bringt nichts. Magic. A place of power. Kann man hier eigentlich eine Karte sehen? Anscheinend nicht. You cannot do that now. Okay. Muss ich hier runter oder muss ich da hinten runter? Da ist ein Weg. Die Geräusche finde ich nicht sehr schön. Should avoid those clouds or bolt through them. Ja. Aber hier gehe ich ja weg davon, wo ich hin will. Oh. Run, Geralt, run.
Oh nein. Oh nein. Ja. Kletter da hoch, los. Okay. Cool. Giftwelt. Sehr nett. Eine Schwimmwelt. Ist hier irgendwas? Ist hier irgendwas zum Looten? Da ist was zum Looten. Wo ich nicht dran komme. Cool. Statt dass er den Atem anhält, hustet er. Genau, ja. Okay. Da geht's nicht weiter. Cold. Ja, dann mach ein Feuerchen, Geralt. Du hast doch bestimmt die Möglichkeit, ein Feuer zu machen. Sag ich doch. Freeze to death if I don't hide somewhere. And I gotta find that next passage quick. Okay. Ha. Nee, das wollte ich nicht. Ich wollte das ausprobieren. Autsch. String, danke. Du erinnerst dich mit den vielen Welten. Ja. Ich finde das gerade irgendwie nicht so cool. Warum ist hier nur so unnützes Zeug? Ich nehme an, dass ich da irgendwie zu dem Turm muss. Kann ich speichern? Ich kann speichern. Cool. If I can just find cover along the way, I should make it to the passage. Ja, aber wo ist die Passage? Das ist ja unser Problem, Geralt. Okay. Hier ist keiner. Surfen. Was? Hä? Light in a place like this. Someone must have lit it. With any luck, it was a certain grouchy elven sage. Ein grouchy Elfensage. Snow's up Ja, to the rooftops. vielleicht bleibst du Wonder how im long this blizzard's been blowing. Haus. Warum bin ich da jetzt aus einem Haus rausgekommen? Halt, da liegt was. Da, mach Feuer. Warum bin ich da jetzt gerade aus dem Haus rausgekommen? Wie bin ich in dieses Haus reingekommen? I don't understand. Das war gerade irgendwie nicht sehr logisch, aber gut. Ja, aber Quen scheint ja auch nicht viel zu nutzen. Huch. Quen nützt was? Nein, Quen nützt nichts. Spring, Geralt. Cool.
Oh nein. Might have expected this. Aber das heißt doch bestimmt, dass wir auf dem richtigen Weg sind. Rotting Flesh, lecker. Huch, da wollte ich nicht hin. Falscher Knopf gedrückt. Oh oh. Oh oh. Grilled chicken. Optima Mater, okay. Weiter geht's. Erwils Diary, okay. Ha. Okay, ich habe sie gesehen, aber ich renne einfach mal weiter. Took you a while? Did you run into trouble? Nein, überhaupt nicht. Es war einfach nur eiskalt. No, just taking in the sights. What is this place? Feels like I've been here before. You have. You fought Eredin's projection here. Before that, Ciri fought here. For you. What are you talking about? Ever wondered how you managed to leave the Red Riders? Many times, but I don't remember a thing. Ciri came for you. She sensed you were in danger, tore you from the Hunt's grasp, then deposited you in the woods near Kaer Morhen. Did Eredin start hunting her because of that? Because of me? Why didn't she say anything? Like father, like daughter. What would it have changed? Light on the peak. Was that you? I thought it might aid your passage. After all, that is what lighthouses do. Show the way. Ja, oder sie zeigen an, wo man nicht hingehen sollte, weil da Klippen sind, gegen die man fahren könnte mit dem Schiff. I was hoping we wouldn't get separated. I warned you it could happen. Where'd your journey take you? Through a world whose sun had just died. I barely reached the next passage in time. Herzlichen Glühstrumpf. Going after Gels is proving quite a trek, but I still don't know why he's so important. Eredin differs from the king he killed. Power for its own sake interests him. He has little patience for bureaucracy. He spends most of his time atop his steed, leading the Red Riders. So what does he need in the capital? A good viceroy. Gels is an excellent administrator and an even better plotter. He's the most dangerous individual amongst the NL. Und wir wollen mit dem verhandeln. He got any weaknesses? Yes. He's righteous. Where are we? World of the NL? No. This is Ted Dera, the time of the end. The world destroyed by the White Frost. Alas, this awaits us all, though at differing stages of our existence. So calm when you say that. Okay, das ist die Welt, wo wir am Ende des ersten Spiels waren, ja. I'll not commit the same error. Care to clarify?
Not here. Not now. Doesn't look safe here either. Let's go. This way. Next passage. When will it open? Shortly. Wie praktisch. No reason to tarry. Come. Tirnalia. Okay. At last. This Tirnalia? The Palace of Awakening, formerly the Moon Palace. Gel's headquarters. Bin ich jetzt hier, um mit dem zu verhandeln, oder bin ich hier, um mit dem zu kämpfen? I'm glad to know you appreciate it. Mhm. Elven architecture is a bit more sophisticated than yours. Rude. Aha. No reason to tarry. Come. Oh, Wunderschön. who's this? And why are they here? I believe we're done for the day, my tulip. Be it My tulip. Aha. For I think we can agree this matter is between us and us alone, correct? Warum immer nackte Frauen? Ja. Crevan of Spain, Corman Maca, and the Witcher of Rivia. Ketmill. Ketmill. Do you like my new model? Something of Lara Doran about her, wouldn't you agree, Crevan? Her height, perhaps. Nothing more. Aha. I see I've touched a tender spot. So let's change the subject, shall we? Care for a drink? Ew. Trinken, nicht trinken. Wenn ich besser aufgepasst hätte vorhin bei dem Gespräch, was wir mit dem tun sollen. Ach, ich trinke doch sonst Got auch any immer. vodka? Oh yeah, I keep forgetting you don't touch that filth, disgraceful as it is. I must admit, you appearing here. Quite the surprise, Witcher. Alle kennen mich. Incidentally, interesting choice of allies. Do you think Avalach is honest with you? Nein. Just curious. No, but honesty's not a facet of your species. So quit spewing bile. Won't gain you anything. I detect a shadow of impatience in your faces, it seems. So what brings you here? I've come to tell you who killed our king. You've gone through a great deal of trouble to reach me. So I must believe you've put equal effort into preparing this lie. You shall see the truth. You will dream it. You've an neuromancer. My intuition was correct. This will be Ja. interesting. Sonst wären wir ja nicht in dem Haus gewesen vorhin. Better believe it. This way, please. Witcher Geralt, a true man of action. Might I know where we're going? To the world of the Enshe. Directly this time. Let's go, before any guards show up. Nein. So funktionieren Brüste nicht. Und er hat noch nicht mal die Ausrede, dass er noch nie Frauenbrüste gesehen hat. Okay.
I take it I needn't introduce our guest. Greetings, Cyril. So it's true. The swallow has befriended the fox. There's naught you can do to make us turn on one another. Avalach blackmailed you. Do you not remember? Tried to force you to warm our king's bed. Treated your body like a side of pork. I remember. But I also remember what you advised Eredin do with me once I was caught. And I remember what the Red Riders did at Kaer Morhen. I didn't come here to argue. The proof you promised. Where is it? You will see it in your Die dream. sehen irgendwie so ungesund aus. Visions that cannot be fabricated. Do you wish to show me how Eredin murdered our king? What then? Am I to incite the NL against Eredin? Call for revolution? And proclaim Avalach our new king? You'll do what you want. If you decide to continue serving the regicide, so be it. Wouldn't even be surprised. Very well. Have your oracle summon dreams of my king's last moments. We shall all dream them, to make certain there are no misunderstandings. Why not? Okay. Die Arme. Okay. Ja, aber nur weil er es aufgehoben hat, hat er ihn nicht unbedingt umgebracht. Aber es ist so ein Häslon. Die Musik passt überhaupt nicht dazu. You must face him on your terms. In this world. In a place Scar, of bist your du's? choosing. It's your only chance. Sail to Skellige and find the Sunstone. With it, you will summon the Nagelfair. Eredin will come too. Aha. Should he call for reinforcements, no NL will answer. Danke. You have done the thing most just. A new portal to Tir na Liar will open. I shall stabilize it and you will return. Come with me. Bye. Die hat immer noch ihren Mascara nicht weggewischt. Oh. Just as well. Could have been bluffing. Might have just said that so we'd let him go. Damn it, we should have pressed him. Nein. Calm down. Avalach knows him better. We'll hear him out when he returns. Speak of the devil. Geralt's worried. He believes we let girls go too easily. He got off cheap and easy. Sold us a few pieces of advice, some story about a sunstone. He gave us his assurance that he'll not support Eredin. And that is quite a lot. Seems to me you have a plan. Care to share it with us? Once we find the Sunstone, aided by your sorceresses and their magic, we shall draw Eredin's ship to a bay along the coast of Undvik. Ja, weil Undvik ja eh schon tot ist. When the King of the Hunt arrives, we will spring it and kill him. Just like that? Defeating Eredin will be no small feat, but we will accomplish it. Find the sorceresses of the lodge, and we'll meet at the port. Then we sail to Skellige. Diese Bluse, die nicht zu ist, ey, es ist... stört mich. Couldn't help it.
Xenonaut. Little matter you have to resolve. When I was last in Novigrad, I had my share of troubles. So I heard. A few people helped me then. Others, not so much. Now I mean to repay them both. Mhm. Coming with? Klar doch. Ich muss aber Love erst noch to was tun. accompany you, but I gotta do something first. In that case, I'll await you there. The market in Gildorf. Okay. Wait for daylight. Warum soll ich aufs Tageslicht warten? Talk to Triss. Uah. Wie spät ist es denn? 10. Ich könnte noch ein bisschen weitermachen. Oder wir hören hier auf. Gut, ich kann die ganzen Nebensachen machen. Vom Level her. Dann habe ich genug zu tun. Das sind die 2 Möglichkeiten. Ja. Ich glaube, ich verfolge noch ein bisschen die Triss-Dings. Ich mag Triss. Okay, warum ist das nicht markiert? Egal. Hat er hier noch was rumflattern, was man brauchen könnte? Ich glaube nicht. Balkon. War in der Serie sehr von ihrer Haarfarbe enttäuscht. Allerdings, ja. Definitiv. Ja, die hatte ja auch irgendwie nicht wirklich die Kräfte, die hier eigentlich sind. Also sie ist ja eigentlich eher Feuermagierin und Triss war doch die das Tor mit den Baumstämmen zugewunden hatte, oder? Es regnet. Das ist nicht schön. Thanks for your help, Geralt. We'd not have nabbed the bastard otherwise. So Ortsnamen fände ich irgendwie cool zu wissen, wie die auf Deutsch heißen. The Bits kann ich mir halt überhaupt nicht vorstellen. Oh, flattern immer noch diese Schandblätter rum. Hi, bye. Huch, das war der falsche Weg. Da lang. Scram before I lose my patience. Idioten. Ach ja. Chainmail's gonna rust up again. Witches have conjured rain. Arschlöcher. Honor in the fatherland. Hi, ich bin da. Wer noch? Sure you weren't followed? Yeah. Ich bin zu schnell, um verfolgt zu werden. Let's begin. Observe the water's surface carefully. We can't let anything go unnoticed. Graham et Thuir, Robert Mekele, Alfelte. What's that? Nothing. A preliminary image. What? Stop interrupting, I have to focus. Graham et Thuir, de Agnes Kerle, es Pirshena a et Claes. Looks familiar. A bathhouse. I know the place. Och nee, nicht schon wieder Dijkstra. He has her at his bathhouse. Might have guessed as much. Der That was mag the uns doch recent nicht. past. Anything might happen to her in Dijkstra's hands. Let's go. Not so fast. The first image. What was that? Nothing. Really. Don't brush me off.
I know how hydromancy works. Image appeared because you're thinking about it. It was... King Tancred asked me to become his court advisor in Kavir. Aha. You mentioned Kavir in the lighthouse. I understand why now. Did you accept? Only a fool would refuse. Tancred's been supportive of the mages from the start. The evacuation was only possible with his help. Now he wants to revive the council and the conclave, and I'm to head both. Ich sag dir, dass ich dich liebe und du gehst einfach nach Kavir. Tancred's picked a strange battle. All the North's hunting down mages, and he's out to revive the council? These are troubled times, and Tancred could be alone in remembering that mages are a powerful force. And that we know how to show gratitude. Armer Geralt, aber wirklich. It's a great opportunity. Nein, er ist nicht für Yen bestimmt. Das Schiff ist abgefahren. Bit worried, that's all. Der Zug ist abgefahren. Ready to dive into politics again? I wasn't sure at first. Ultimately, though, it's something I've always dreamed of. The dream's within reach now. I'm not about to let it go. Jetzt kann ich nicht mehr gratulieren? The vision was of a house, not a royal court. It's the house that awaits us in Pont Vanis. Ass. When we're done here, when all this is over, once we've defeated the hunt and Ciri's safe, I'd like us to live there, together. Okay. Muss ich jetzt Nein, Ja oder Ja sagen? Das ist doch doof. Ich werde alt. Komm, of course. Guess you've got everything planned out. You don't like it? I like it. A lot. Oh. Und der Kuss wird wieder zensiert. Nein, er wird nicht zensiert. Wow. Oh. I'll tell you the details later. Right now, we need to get Philippa. Right. Ja, die Come on. Witch Bitch. Es fehlt der... Ich wollte es gerade sagen und Flip. I hope we get there in time. I hope Dijkstra hasn't already hurt her. The possibilities are many. Could be Arschloch. Dijkstra that got hurt. Not likely. Dijkstra never forgave her for sending assassins after him. And Philip is weakened, no doubt about it. Weakened, maybe, but still a powerful sorceress. If Dijkstra's men take the Dimeridium off, Philippa will kill them before they can say, oh shit. Back under your rock. True. Ich mag Dijkstra nicht. Watch out! Guess they underestimated Philippa. You were right. She has some strong magic. Surrender! This place is a maze, witch! You'll never get out! Goddamn fools! After her! We'll handle this. Oh no, no, no! The sorceress stays here! Nein. We're going together. Not a chance. It's fine, Geralt. I'll stay. In case she tries to flee this way. Fine. Be right back.
Okay. What? Damn, she cast a spell on them. Not your lucky day. Okay. Nicht schon wieder irgendwo runter in... Ah. Stinkeräumen. Birdie, birdie. I am your master now. You're to protect me, understood? Was? Oh, nicht Bart. Witcher, no, past go. Birdie, birdie, no. Hurty birdie. Damn, Okay. cast a spell on him too. She's hurt. Did you see that? I want to help her. Birdie, no, past go. Say, but no, let past go. Ever had a stomach ache? Ache? Aye. But once old drowner eat. Ew. Her stomach aches like she just ate 100 old drowners. But no want. Drowner make egg very bad. Let me pass. I can help her. But let past go. Witcher help. Ich mag die Trolle irgendwie. Danke, Bart. Wanna help you? Help me die? Don't hold your breath. I'm not out to hurt you. Bollocks! You will not take me. Okay. I wanna help you. Ha! Forgive me, but I just don't believe you. Warum? Ich habe dir geholfen, aus dem Gefängnis rauszukommen. Warum bist du so blöd zu mir? Das habe ich nicht verdient. What's happened? So quiet all of a sudden? Oh. Das war einfach. Stop squirming. If I wanted to kill you, you'd be long dead by now. What do you want? To torment me? To watch others do so? I need your help. Betray me, and I will. Relax. Not planning on it. Triss is outside. She'll explain everything. Das war einfach. Deepest apologies, but the lady will come with me. Nein. Extra. I don't have time for this. Get out of my way. I've no quarrel with you, Geralt, but Phil and I have lots to talk about. Remember the assassins you sent after me, darling Phil? A grave error. Ich verstehe immer noch nicht, warum Such die matters jemals ought to be zusammen handled waren. Personally, as I will now demonstrate. I remember your little bond, but this is no time for a lover's quarrel. But it's an excellent time to settle a score. Philippa will come with me and answer for all the courtesies she's paid me. Tell you what the Emperor's after if you let us go.
Und was hat er davon? Shove Dijkstra aside, forcefully. Always knew the value of information, Dijkstra. Which is why I don't believe you have anything I don't already know. The Emperor of Nilfgaard wasn't able to sway the Trade Corporation. Opposition nibbling at his arse, eh? Seems the White Flame won't dance on the graves of his foes much longer. His daughter has returned. The Emperor wants to abdicate, give her the throne. Cyrilla? Impossible. This could shift the tide of war. Provided, of course, you're not mistaken. Emperor himself told me. So, information's firsthand. Emir's a lying whore. When it comes to his daughter's future, doubt it. You've no idea of the importance of this information. Ja. A change on the Imperial throne could bring the war to an end. Radovid's sure to be delighted. If Emir sounds the retreat, there'll be no force left that could possibly stop that madman. Especially in light of our bloody aborted plan. You didn't actually believe you could do it. Radovid's crazy, but he's no idiot. Knows all too well there are dozens out there who'd... Silence. Do I understand you correctly? You want to kill Radovid? Well, Siggy, I am impressed. Doubted you still had it in you, frankly. Sadly, as you well know, Radovid has sought refuge on his boat. He's guarded so closely, I'd not be at all surprised to learn he shares his bed each night with 2 sentries. Ja. You know too much, Phil. Yet one more reason why you must die. Was? Except you won't. Das passt nicht zu dem, was er gesagt hat. Think you might want to hear her out. Dare say Philippa despises Radovid at least as much as you do. I'm content someone apart from myself has finally gotten the idea to rid the world of the degenerate. Save your praise for others. I couldn't give a shit. Currently, only 2 individuals stand to draw Radovid off his boat. Emir and myself. You'd agree to be the bait? I fear you'd be hard-pressed to convince Emir to dangle himself as such. Fat fucking chance. Ja. Geralt, I wouldn't trust this cunt to hard-boil my eggs. Rightly so, I'm terrible with eggs. But think on this. Radovid hears the Was sind das für Gespräche? caution to the wind. Will he not jump at the chance to kill me, personally, with his bare hands? Out of the question. Geralt, get her out of here before I burst her testicle. And then we must meet with our friends. I've leased a warehouse port side. Be sure to come. Natürlich. Ich bin immer da, wenn es Ärger gibt. Sorry to take so long, but I had to deal with the guards. Hello, Triss. Philip, are you all right? I've been better. I'll get you out of here. Gonna be all right? Yeah, thanks for your help. Bye. Okay. Soldier Statuette. Habe ich eine neue Statue gekriegt? Ich immer noch dieses doofe Werwolf-Fleisch dabei habe, ey. Reason of State. Okay, da geht's dann um Radovid. Okay. Okay. Nun gut, dann machen wir hier Schluss für heute. Ich
schaue, dass ich die ganzen Nebensachen machen kann. Und dann geht's nächste Woche weiter. An dieser Stelle. Witcher ist ein tolles Spiel. Ja, allerdings. Definitiv. So. Ich meine, ich habe mich ja schon gespoilert, weil ich ja will, dass Ciri am Ende ein schönes Ende kriegt. Und bin auch schon in die Richtung gegangen an einigen Stellen, dass es ein schönes Ende wird. Aber ich finde es trotzdem furchtbar spannend. Ja, danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr habt noch einen schönen Freitag vorm Wochenende. Die DLCs habe ich auch noch, das ist richtig, ja. Die muss ich auch noch machen. Aber dann nehme ich mir ein bisschen mehr Zeit für. Die scheinen ja ein bisschen länger zu sein. Ja, gut. Schönen Abend noch. Vielen Dank fürs Zuschauen. Und bis zum nächsten Mal. Morgen hat mein Bruder Geburtstag. Lecker. Schönen Gruß an den Bruder morgen. Und viel Spaß mit dem Essen. Essen ist immer gut. Jawohl. Schönen Freitag, schönes Wochenende, schönen Abend, gute Nacht. Bye. Ich drück den Knopf. Tschüss.